Andaikan pelungguh sami selamet irup jangket umur tuah sekian, mun ndeq tuah bae aran tao tegel Quran saq sebungkul niki. Ampure, kadang ie girang ke irup apa? PR Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada siyama 'alal muslimin wa ja'alahu sababan li tathhiril qulub wa tarbiyatil muttaqin. Wa khassahu bil ajril 'azim tasyrifan lis-shaimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatal muwahhidin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa qudwatul abidin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salatan daimatan ila yaumiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Akhina fillah Daniel Mukarram, Tuan Guru Haji Gan Mekapal, pasingan beliau Tuan Guru Zaki. Beliau sama-sama atau pade entat leq peraye. Walaupun saq pade entat leq peraye, ndeq wah bedait ke peraye. Nggih, nah, ndeq wah bedait leq peraye. Betok bedait niki Lombok Barat. Kita doakan akhina dan Tuan Guru mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa taala beserta dengan seluruh keluarga dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dani-dani sami tamu undangan, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, tiang pelungguh sami masih tican kesehatan, keafiatan, zohir batin deh, sehingga leq kesempatan malam 24 daripada bulan Ramadan, pelungguh tiang dapat berkumpul leq malam mangkin niki. Kehadiran kita bersama, kerauhan pelungguh sami, entah saq ngiring tao bedait malam mangkin niki bagian daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab nike dawek sareng sami sama-sama pelungguh tiang melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam Khalifaan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, tentu dengan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah, Bapak Ibu yang tiang muliakan hormati, senentenman atau sebelum dewek menyampaikan sekerat dua. Insyaallah, Ibu, Ibu, jangke jam pira mengaji? Tahan jangke jam 12. Oh, bagus, pelungguh mendot tiang kulik. Ayo aja, ayo ngaji jangke jam 12. Namun sebelumnya, pelungguh paham juluq si basen tiang niki, Bu? Paham, nggih? Adeq sandeq kadu base dengan kena, nggih? Jadi adeq base diriq nih, base mesaq, base Praya kadu, nggih? Lamun bicara Al-Quran, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami ndeq lepas leq ulama niki dengan tiga pertanyaan. Ampun tiang ulang, lamun bicara Al-Quran, tiang pelungguh sami ndeq lepas leq telu pertanyaan. Nah, telu pertanyaan niki, Bapak Ibu yang tiang muliakan hormati, nenten em yaq jawab langsung. Yaq bebase kadu ladang pelungguh, yaq bebase kadu sungap pelungguh, ampure maraq terus saq kasar, biwih. Ndeq maq bejawab siq biwih. Laguq yaq bejawab dengan sanubari, dengan hati tiang pelungguh. Lalu yang selanjutnya, tiga pertanyaan ulama niki, Bapak Ibu, ndeq nie siq tiaq tampahan tiang pelungguh. Ndeq nie siq tiaq tampahan. Nggih, mbe saq telu pertanyaan ulama lamun bicara Al-Quran? Saq pertame, teketuan tiang pelungguh, ditanya tiang pelungguh. Saq pertame, bedoem atau ndeq Al-Quran? Niki yang pertama. Bedoem atau ndeq Al-Quran? Maraq terus saq baruq, ndeq tiaq jawab siq ladang pelungguh, ndeq tiaq jawab siq lisan pelungguh, namun tiang pelungguh yaq merenung. Kembeq namput yaq jangke nike jari pertanyaan. Yang pertama, bedoe atau ndeq Al-Quran? Pertanyaan saq kedue, Bapak Ibu, mbe taom koloqn? Nggih. Mbe taon koloq? Saq ketelu, Bapak Ibu, wah bace atau ndeq? Kembe cemes-cemes Ibu teketuan wah bace atau ndeq? Nah, niki jawabannya bukan dari lisan pelungguh. Jawabannya bukan dari ladang pelungguh ataupun biwih niki ta. Lamun tiang pelungguh merenung. Kembe nampuk matur baruq tu, ndeq tampahan niki, ndeq teremehan tiang pelungguh. Pernah sampun tiang bedait, ya. 3 tahun saq sampun liwat, ternyata araq kenen pertanyaan ulama ini leq tiang pelungguh. 3 tahun saq sampun liwat, kebetulan rombongan jamaah ziarah atau jamaah niki jenguk salah seorang keluarga dari jamaah niki sakit. Eleq balen, ya. Rombongan niki boyaq dengan sakit, Bapak Ibu. Demen wah sampe gedeng atau sampe balen dengan anak sakit niki, demen wah tokol melinggih leq derike, lalu saling boye, saling boye. Saq sakit niki wah engkan tanduk lauq, engkan tanduk sai-sai, wah. Nggih? Muq ie araq sekeq eleq rombongan saq ziarah nike bebase, "Mbe pen bale, coba yaq ngaji bae daripade tiaq momot, daripade taq meco yaq boye haq sakit ni, yaq bace surah Al-Kahfi, yaq bace Yasin, coba maeh mbe Al-Quran." Ie unin rombongan haq boyaq dengan sakit. Napi jawaban keluarga niki? Ndoq juluq yaq lalo singgaqan jok santren. Al lalo tesinggaqan jok santren Al-Quran. Berarti leq bale niki ndaraq Al-Quran, Bapak Ibu. Niki. Yan lalo tesinggaqan jok santren, joraq santren jaoq. Mun wah leq santren, masjid jelas wah nu penoq Quran tu. Laguq saya leq balen dengan saq sakit niki. Nggih. Maka tiang pelungguh sami, napi aran leq berapa tempat tiang sampaikan niki dan tiang ulang-ulang sampaikan ini, ternyata leq gubuk-gubuk tertentu lueq masih saq ndeq bedoe Quran tu bale nan Bapak. Laguq mudah-mudahan lamun leq mukim Masjid Nurul Furqon maraq araq niki daq, insyaallah ye bedoe doang nggih, Bu. Bedoe. Alhamdulillah. Ye kene niki nggih bedoe doang Al-Qur'an. Mu sepale lalo, lemaq dewe sakit, muaq melalo tesinggaqan jok santren, nggih kene. Nggih, nah niki. Itu tiang pelungguh sami pertama baruq nike pertanyaannya. Kedua, sebagai renungan, mbe tot koloq. Nah, ini. Araq saq kadang mek perhatian tan koloq Quran, nike leq atas lawang. Bagus nike bagaq-bagaq tinggang, ndeq entan. Ah, nggih, nie talung siq Quran, alhamdulillah. Araq saq koloq Quran, eleq jendele, mun pesopoq ndeq nare. Nggih, nare kancen pedereq Quran, dan eleq sedin jendele. Jendele gati ton. Pire kali ku betemui, demen teseret kelambu Quran bedereq dait nare. Nggih. Terus araq saq koloq Quran bedoe Al-Quran sami jamaah, mun koloq Al-Quran niki leq meje atau leq rak buku, laguq araq sinendetan malik leq atas Quran niki. Nggih. Jadi tiang pelungguh, adeq nendeq araq sin talung, adeq nendeq araq leq bawon Al-Quran niki, buku-buku macem-macem mun pedereq etu, ya. Nggih, Ibu. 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 Masih berembuk. Alhamdulillah, ndeq araq engkah berembuk, nggih. Ah, berarti masih taq tao sugul baca Al-Quran leq lisan niki kene, nggih. Nah. Terus saq ketelu, pertanyaannya adalah, deme wah teketuan mbe tong koloq. Pertanyaan saq ketelu, wah bace natun ndeq, piran bace? Ibu. Nggih, nah. Pasen ulama dalam kitab At-Taqriratus Sadidah, Bapak Ibu, saq ngiring pelungguh tiang di antara yang harus diperbanyak. Nggih. Eleq napi aran? Bulan niki ada al-iktsar min tilawatil Quran bit tadabbur. Kan ben syahrul Quran. Ramadan niki bulan Al-Quran. Dan iye, adeqn iye yaq pelueq bace Al-Quran niki. Nggih. Kembe namput temandikan, kembe namput tesuruq bace, Bapak Ibu, sengaq ndiken Nabi, bace Al-Quran seni, bace Al-Quran seni, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Kanden Al-Quran saq sugul leq ladang pelungguh, Al-Quran huruf-hurufnya yang keluar dari lisan pelungguh, iye yaq jari tolong melemaq leq jelo kiamat. Iye yaq jari syafaat tiang pelungguh bacaan Quran nike. Lalu dalam hadis yang lain, di antara empat kelompok, empat dengan, empat napi aran niki saq, empat golongan saq terinduan siq surge, salah sekeq leq saq empat nike adalah talil Quran. Orang yang gemar, dengan saq demen, dengan saq seneng, lisannya basah, sungapnya basah, bibirnya basah membaca Al-Quran, Ibu. Nah, jari hikmah ngiring nuzul mangkin niki, nggih, seluaran saq eleq Ramadan, adeqn tetep nyambung bacaan Quran tiang pelungguh. Pertame, tiang pelungguh sami bace Al-Quran niki tentu dengan sermin huruf Al-Quran. Nggih? Sermin huruf, wikan maran sermin. Serioq huruf Al-Quran. Nggih? Kembe nampun due kadu kibuaq, kadu sermin, wah kadu serioq. Yang beketuan pelungguh ngerti matun ndeq si sermin niki, ngerti kan? Sengaq araq tokoh ngaji tundang tiang, belon tak tenan bedoe jamaah niki. Demek doe nyekek saq mulai ngaji, jamaah, kayun pelungguh adim saq kican sehat. Ndeq naraq nontoq sekeq-sekeq sepi mimit. Kayun em sugih sepi. Kayun em Mekah Madinah sepi. Muq taek Pak Kadus pisiq tiang, Al Mukarram, ampure jamaah niki ndeqn paham kenen kayun. Muq robah doe kene mele em sugih, mele. Uni. Adin ande mene kene lempara pektulang malik alaik tu. Nggih. Jari pelungguh sami Bapak Ibu, ie langan yaq pulih pertame sermin huruf Al-Quran. Kedue, lamun ndeq tao, ampure, mohon maaf zahir batin Bapak Ibu. Anden pelungguh butuh huruf Quran, ampure, mohon maaf. Mohon maaf Bapak. Ndem tao bace Quran. Ndem tao yaq tegal Quran beleq niki. Nggih, pertame baruq temandikan pelungguh tiang sermin huruf Quran, muq bace. Kedue, ndem tao sermin huruf Quran, pelungguh bedoe hapalan. Mbe kire-kire yang memudahkan pelungguh yang bace? Muq kire-kire hambe paling modokan yang bace, Ibu? Ibu, hambe mau hafal? Kulhu. Kulhu doang. Nggih, kulhu. Ie pelueq siq pelungguh. Aden saq menjadi kebiasaan, aden terus leq ladang pelungguh, ndeq jaq tao sebungkul Al-Quran maraq dengan. Hatam Quran dalam sebulan, leq Ramadan jangke telu empat kali. Muq pelungguh tiang ndem tao bace Quran, saq langsung sermin huruf Al-Quran, eleq Al-Quran nike, maka pelungguh tiang bace apalan pelungguh, mbe saq memudahkan pelungguh yang bace. Nggih, diulang-ulang. Diulang-ulang bacaan itu. Mbe langan yaq pulih pahalen Al-Quran? Saq ketelu adalah pirengan bacaan Quran. Mendengarkan bije-bije tadarus leq masjid niki, maraq baruq pelungguh tiang mempirengan bacaan bije-bije saq ngaji baruq pertame, kedue, entam saq pirengan nike, ie langan yaq pulih pahale. Pahale bedengah. Pire baruq telu. Saq keempat, langan yaq pulih pahale adalah ngater. Wikan maran ngater. Ngater ojok dengan saq bace Quran. Mane-mane termos ngater. Nggih, rombong, piring, jembung, gelas. Laguq niniq piring jembung ngendoan, isi no endah. Ibu, nggih, ngater. Demen tedaran isi bije baruq, demen enem, ampure enem atur. Demen enem legak kan aiq nike, demen daran jaje nike. Nggih. Malik kan demen ninggal sama, malik kan bace Quran ngenem baruq, malik kan sambung bacaan Al-Qurannya, malik kan maju jok julu bace Quran. Nggih, pulih pahale leq sedekah pelungguh. Yang terakhir, niki jaq mohon maaf. Andaikan pelungguh sami selamet irup, jangke umur tuah sekian, mun ndeq tuah bae aran tao tegal Quran saq sebungkul niki. Mun ndeq wah bae yaq sermin huruf Al-Quran niki, Bapak Ibu, niki terakhir atur. Selesai saq ngaji mangkin. Umpame neleq umur saq jangke 60 taun, umur 50 taun, ndeq tuah bae yaq sermin huruf Quran, ndeq tuah bae yaq tegel Al-Quran, Bapak Ibu. Ampure, kadang iye girang ke irup apa? Saq jangke 60 taun umur ndeqn wah tegel Quran. Ndeqn wah sermin huruf Al-Quran. Namun eleq penyampaian dewek saq terakhir niki. Pelungguh sami deme mantuk jok gedeng. Deme molek. Dalam keadaan memang ndeq tao bace, ya ampun, ndeqn wah tegel-tegel. Pelungguh sami mantuk kemleq niki. Demak aiq wudu, lamun masih wudu, masih lah. Lamun ndeq araq wudu, berwudu. Deme mas selesai berwudu. Pait Quran saq to leq atas lemari. Quran beleq nike, Ibu. Deme muah bait. Mu bandel leq semangat. Mu buka. Deme muah buka, mu sermin huruf, perhatian huruf. Mun iniq tutet nangis. Ya Allah, niki aran kitab suci santun leq bulan Ramadan. Mu tiang ndeq tao bace, ya Allah, butuh huruf tiang, ya Allah. Mu sangken entak saq tegel niki, ya Allah. Entak saq teleq huruf niki, ya Allah. Adeq bau tetulung, tesyapaat lemaq siq Quran niki, ya Allah. Balik belah, balik belah, balik belah ni, Bu. Mu siro kemas Quran niki, koloq balik sangkenoh itu terakhir pelungguh sami leq bawen dunie, seolah-olah itu terakhir pelungguh tiang tegel Quran. Iya ampun maq ninggal dunie. Kesayang tirup jangke 60, 70 taun, mun ndeq wah tegel kitab suci tiang pelungguh santun leq bulan Ramadan niki, Bapak Ibu. Andaikan tiang pelungguh buta huruf Al-Quran, andaikan tiang pelungguh ndeq tao bace, isiq sebab ndeq tao bace, mun ndeq wah tegel-tegel. Mangkin niki, deme mantuk leq gedeng pelungguh, ampure. Mu terus pelungguh bait aiq wudu. Sekali lagi, mu pentun Quran niki bande leq semangat. Membuka, baca bismillah, buka Quran. Ya Allah, niki ya raruan huruf-huruf eleq kitab suci santun leq Ramadan niki, ya Allah. Mu menangis nyesel tetuhan ndeq tao bace. Mu pelungguh bedoe, "Ya Allah, cukup entah tiang ndeq tao bace Quran, ya Allah. Nendeq nuras nyah jarin kaji. Nendeq nuras keturunan kaji, ya ndeq tao bace Quran." Mohon maaf, Ibu. Aneh entah ite papuq ndeq tao bace Quran. Nendeq nuras ojok anak jari bai balon, yaq butuh huruf Al-Qur. Paham, Ibu? Paham? Burung nuri, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Kande ni sintian wah ndeq araq masih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.